Цымыти ӕмӕ Къостайы хъӕуты хсӕн фӕндаг цалцӕггонд ӕрцыд. Ног фӕндаджы уаццаг у ӕртӕ километрӕй фылдӕр. Мартъийы мӕйы ацы аз республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Уым риссагдӕр фарстатӕй иу уыд фӕндаджы уавӕр. Дзыхъхъытӕ ӕмӕ пырх фӕндагыл цӕуын адӕм бафӕлладысты. Ныр Цымытийы цӕрджытӕ цин кӕнынц, сӕ хӕдтулгӕтӕ фӕлмӕн ӕмӕ ӕмраст фӕндагыл кӕй сыффыт кӕнынц, ууыл. Зӕгъын хъӕуы ӕмӕ Цымытийӕ скъоладзауты ӕрвылбон фӕхъӕуы цӕуын Къостайы хъӕумӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уӕдӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр ис Къостайы хъӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фесты иу мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Ацы фӕндагыл ма рацараздзысты ӕндӕр фӕндаджы уаццаг дӕр. Тынг зӕрдӕрайгонд сты, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уӕд раздӕр автобусӕн дӕр рейсовый автобус чи уыдис, уый уыцы фӕндагыл-иу куы фехӕлди, куы цы кодта, фӕлӕ ныр тынг ӕхсызгонӕй цӕуынц. Мне рӕстӕг та ме Фарны хъӕумӕ Къостайыхъӕуы ӕхсӕн аразынц, Ерма дыккаг уынг нын кӕцы у, Мамиевы уынг, уый дӕр хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуой, йе дӕр аразынц уый дӕр.